back my channel. Hari ini aku mau nyebutin semua tembakan yang ada di kamarnya Mas Daniel. Oke, kita lanjut aja. Pertama-tama ini ada pistol yang gede banget ini. Aku nggak tahu ini namanya apa, kok kayak ada kayu gitu, ada tali ini. Oke, selanjutnya di situ aku mau review satu lagi. Nih jadi apa? Baru ada 3 kan? Ini banyak banget. Lihat nih, aku tangannya tak masukin ke sini. Nih dibawa tuh. Habis itu itu nggak ada tempat untuk nih. Mas aku tuh mau syuting yang rapi gitu kali. Oke guys, ini kalau yang ini tuh keren banget. Kalian itu tinggal pencet bawahnya sini, nanti ini muter nih, lihat nih. 1, 2, 3, go. Sini. Ini Mas, aku tuh mau Tunjukin muternya buat viewernya ini loh. itu kan aku yang review Mas. Tapi aku kan cuma bantu. Ini loh, Papi ngomong di tengah-tengah videonya. Nih, 1, 2, 3. Oke, sekarang lanjut lagi. Nah guys, aku dapat yang ini. Lagi. Sekarang ada 4. Ini kayak pistol ini loh, dalam untuk apa itu di sininya ini untuk apa itu, untuk peluru-pelurunya kok kayak ada 3 gitu loh. Mas, ini namanya pistol apa Mas? Triad. Oh, ini pistol Triad. Ini pistol apa? Strong arm. Strong N. Ini Strong arm. Oh, strong arm. Ini apa? Flip Fury. Oh, ini apa? Itu Infinus. Oke, lanjut. Kalian sebenarnya yang mau mana ya? Soalnya kayaknya kalian bosan deh cuman aku nyebutin yang 4 ini. Kalian mau berapa? 5 atau 6 atau 10 atau 11, 12, 13 atau 100 lah. Oke, selanjutnya. Yang ini tuh kayak letoy banget. Ini namanya apa Mas? Jolt. Itu tuh kecil tapi itu efektif itu Dek, kalau posisi lihat nih, ini bisa ditembak. Nih aku masukin dulu dah peluru ini. Nah guys, maaf ya kalau aku cuma bisanya nyebutin 5 ini. Nanti aku harus beresin sama. Oke, sekarang nanti kalian pilih ini ada berapa tuh? 2, 3, 4, 5. Nanti kalian ambil semuanya aja biar dia ngambil.